आं बताबो से ठीक के नाय ब्ले ताबो से कोनो कॉक से सायाब्लो बो अ फुन फाया न फायो नै क्लाइमाने बागै से हाय बख्राव हाय थिं के हाय बख्राव इनांरि मक्लाय दंब्ले ताम चिन बुबाग्रा बा जोंनो बा थकाय म देखलायखा Hello bay song आजकाल social media use khlaigai agini kok mamba gedal video rok nugui manai tongo kogono toyende ba knai khabak san kanke live hongno pan se thapao movie hor chingroi mano hnai abo haino kaisa video nugui mankha o video bo jagani abule angu saimania pia o video ungkha pandani o pandao kaisa boroni culture tongo knai kaijakna hangkangke chelabai bwrui knai nok bukhnai maranai bukhnai pura patla khlai raja gese ma kaijaknai norok video nugui mankhana bayap sung norok sadi norok kaijangna bagai mohai khlai khnai patla khlai raja gi ma kaijakna hingkangke norok ni reaction bobo haingna comment khaisa laithana ek bosor kawi thangka bubagra interlocutor ni bagai amit shah bai malai mani delhi o norok bo jotono muite tongkhana abono tei ti prasa khorokni bubagra na kok sil chawi tongka bubagra soitan chalak bakpar hinoi tamni bagai hingkangke home minister bai malaina bagai si call phai tongo honke hi hello bahai tong kahamde tong shukriya badiya abai rok 1-2 minute company kok sana tongmani pia o call phai pro bokunu kok si samani kre haino acting kari wi kisa kok sama hai khlaika ti prasar no dalar sawi buka banogui haino acting kari wi tongo honei ti prasa khorokni kok sil samani o audio clip busuk bo viral ngmani kachamung jak ablang saimia pia ang o audio clip mia o nugui rok khabar norok no share khlaika engkai a jago bo tangi kok kabang saya abono bang norok no sawi khnarnai puila sakang norok audio clip nai nai दिल्ली ने कॉल खिला कबा हेलो कैसे है कौन है क्या काम है कब आना पड़ेगा ही सुने वो आई 10 तारीख आना पड़ेगा ही है के साहब मेरे में तुम आई कॉल खुद थे पला है या का गई दिल्ली जाना पड़ेगा हाई बेबले नों खरसे कॉल खिला के गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग के साव नंगर नमल से का आई खुद थे पा है ए चुकु गई है दिल्ली जाना पड़ेगा आं बताबो से ठीक के नाय ब्ले ताबो से कोनो कॉक से सायाब्लो बो अ फुन फाया न फायो नै क्लाइमाने बागै से हाय बख्राव हाय थिं के हाय बख्राव इनांरि मक्लाय दंब्ले ताम चिन बुबाग्रा बा जोंनो बा थकाय म देखलायखा गुबै लामा दे तलांखा हाय आं हायजों दंखाब्ले हाय ब्रै रकनो कायजाकना हिंथके लाइमा रक म हाय बोहैले यांला कायजाक साइन बुसासो 6-7 परै दं बस आं कायजायाखौ हि सावै थकाय म हाय सिबले ताम हाय takuk nung khoroksa kaijak borjak te tei bwrui siklarok bai kok sawi nung je amsik nangya jagarao nini bokrok nung use khlai tongo kisisa nung nangmani jagao use khlaigai bubagra tamoni bagi kok thaisas phano salia aborok no nung kisa kaham khlai one sogui naikhan ke aborok no nung videos namui viral khlainani nangla khamung bujikhade norok o video kaham ke nagi naikhan ke nugui manai bubagra no sabo mobile ya phari rophai hingkai aro norok naidi Onimesh Deborma ya phari ropayo dothik ase romuina de chini sar Onimesh Deborma no je malainani bagai joto kisu kok sajangnai tongmani bono sawi paika hingkai botamni bagai bubagra no mobile ya phari ropaika angke abo iphano ungui mano je okol khai hornai bo bubagra no hamjakmani bisingtei bini khabai bini khokbai bono hi hello hinnani muchugui phano bo bono kisisa phone redi phano hunai mankana hi anke ba bo sabai kok sawi tong abono confirm khlainani bagai kubu de bubagra ni borok rok bai ni kok sawi tong abono confirm khlainani bagai phano bubagra no hi hello hinnani bagai kisa bono phone redi 1 second ni bagai phano hunai abai klai phano bo sawi mano engka phone roka bubagra saka bubagra namaste engka namaste hani saka sasri akal engka sasri akal kya hal engka badhiya aap kaise ho paikha engka nable bayap song chung haini hoi tei kaisa video nugui manpio hamjak mao kobor chawi thangka himani kok ma gedaljak chung o kok thairok no amsukni kok borok rchapmung ro khna laika agini kok borok kacham rchapmung ungthung tabukni ketal kok borok rchapmung ungthung chung o kok thairok no amsukni bar no khna layo hamjak mao kobor chawi thangka himani pia tabuk chung real life bo nugui manka hamjak mao kobor chamani ning chela tam khaiba
Bengo pa. Bon masalah salah. Surata. Oh. Nai thau boleh sang cái nhìn có phải bờ. Bengo thang bol nu kata. Sungai ya ta? Nai thau ti. Ni mung nai thau ti da. Foto boy jong kata. Ăn mà chụp đâu? Ăn cái này cho, cái mong cái gì mà? Cái nữa, em cái thằng cái này, ăn bữa sáng thấy mà nó đẹp, mong có cái gì như này. Đó, còn thấy này, bên cái thằng cái. Là chụp như này sao đi? Fighting cái bẹp trong hamjak mau cover chawi thang kahini mani Kokborok no salai khaba tabo khai Mwchuk mani bising tei cover chawi thang kahini mani Kokborok no ba kisisa salai suano Askalo o video belai no viral engui tongo social media o khaklayo norok bo jotono nugui manbai khana hnai ang palmaya borok muni sorok no le Mwchuk laha nijeni sak motok laha control khaimalia himba omahai tongmung de enga nang hinde omahai tongmung no nuguya bui loger na jet phanse nugu kirijai khar thangnai ble tabo khai jelo sogui ano map khlairos de engui ma tongla hana ble আমার ভুল হচ্ছে হ্যাঁ আমার ভুল হচ্ছে ক্ষমা করে দেন ang aro jagao chini Tripura police no belai kana Hambai mario tamni hinke amsik loge no o borok no naituk tiklai mani bagai ang puile sekang o news no nukpro bini tomung sitra tomung tongmano ang sisisia borom jagmone ang puile sekang ni news nukchu chini Bubagra bini Instagram o borok je rom jagmoni police bai abno share klai pro ang puile sekang sabis manlia o post no nukpro je tolao caption sujak tai comment section rogo thangai habai pore wi comment rok pore nai prose o borok ni tomung no saimansiu abo hai klai no joto je samung hamya tangnai rok no romui jelo dakhan ke samung hamya khainer bo komung nai